sigohlom lahé geutanyoe adalah orang nyang Islam. Tapi, an uroe nyoe mantong geutanyoe jeuet ureuëng nyang mukmin, juga mantong geutanyoe ureuëng nyang muslim. Berarti nyoe lah rahmat nyang paleng rayeuk geubri lé Tuhan. Sehingga para-para ulama nyang awai nyang paleng yö geuthat adalah kon yö geuhan tamong syeuruga, kon yö geuhan tamong keupada, kon yö geuhan geuteurimong seumbahyang, puasa dan zakeuet, tapi nyang yö geuh adalah pakri lôn meunyoe seandainya iman lôn geucabot oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena ata nyan han mustahil pada Tuhan. Karena nyan han mungkin, hana kuasa Tuhan geucabot iman tersebut. Tapi an uroe nyoe iman nyoe mantong na dalam dada geutanyoe. Nyoe membuktikan bahwa Tuhan sayang mantong geutanyoe. Tuhan mantong geubri rahmat keupada geutanyoe an uroe nyoe. Nafah nyang geutanyoe uroe nyoe nyang geutanyoe hirup, nikmat nyang geutanyoe rasakan uroe nyoe, nyoe mandum-mandum pemberian daripada Allah. Geubri, geubri, geubri lé Tuhan. Hantom tabloe, hantom talakée, beuna ata nyan. Tapi geubri lé Tuhan. Nyan memang gratisan. Makanya, geutanyoe sabe-sabe di dalam uroe dan malam selalu mengucapkan pujian kepada Tuhan. Takheun lé geutanyoe, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Sampai hana mungkin lé takheun dalam setiap detik nafah geutanyoe udeb, maka geuyue kheun, "Alhamdulillahi ala kulli hal." Pujoe kepada Allah di ateueh setiap sesuatu. Setiap sesuatu nyan ialah termasuk iman, termasuk Islam, termasuk ubena nikmat-nikmat nyang tanyoe teungoh rasakan seulama nyoe. Seulaweuet dan saleuem tameulakée keupada Allah, kira jih beugeupeutroh rahmat dan seujahteura nyan keupada baginda geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Muhammad nyan memang rahmah. Dari ujong ôk Nabi sampai ujong aki Nabi nyan rahmah. Kon wasilah, memang rahmah, sehingga geufeureuman lé Allah Subhanahu wa Taala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Han lôn peutreun Nabi Muhammad nyoe dalam bumoe nyoe, nyoe memang keucuali lôn neuk bi rahmat kheun Tuhan keupada seukalian alam. Kiban nyang kheun deungon seukalian, boh lat batat kayée batée, boh geutanyoe ureuëng nyang beuriman, boh geutanyoe, boh ureuëng-ureuëng nyang kon ureuëng nyang beuriman. Mandum meurasakan rahmat uroe nyoe dari Tuhan nyoe, nyoe beureukat lahé Nabi Muhammad dalam dunia. Maka, di antara lom keuwajiban geutanyoe nyang seulama geutanyoe uroe nyoe tarasakan nikmat tersebut, sabe-sabe mengucap selawat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Keupeue takheun seulaweuet nyan? Keupeue takheun salah nyan? Nyan takheun ata nyan, nyan rasa terima kasih geutanyoe, syukur geutanyoe bahwa terhadap Tuhan. Jadi, deungon han ék tabalah rahmat nyang tanyoe rasakan uroe nyoe, keucuali deungon na Nabi, maka peumbalasan geutanyoe keupada Nabi adalah deungon taucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Meunan cit, tameulakée rahmat dan seujahteura Allah Subhanahu wa Taala beutroh lom keupada keuluwarga-keuluwarganya. Adak jeuet beutroh lom rahmat dan seujahteura nyan keupada seuluruh keuluwarga-keuluwarga Nabi, kareuna geutanyoe teupeue bahwa peungorbanan para sahabat dan peungorbanan daripada keuluwarga Nabi nyoe hana kureueng, sehingga la ilaha illallah nyang geutanyoe ucapkan, geutanyoe nyang mantong na dalam dada geutanyoe uroe nyoe adalah nyan memang peungorbanan daripada keuluwarga-keuluwarga Nabi. Jadi keuluwarga Nabi berkorban jameun. Bahkan na nyang meuninggai, na nyang terluka, na nyang tersakiti, na nyang dalam keuadaan gundah sabe bagaimana kehidupan agama Islam, bagaimana geupeutimang Nabi nyang masa nyang awai. Nyoe peungorbanan ureuëng nyan mandum. Maka jangan tuwoe-tuwoe cit geutanyoe takheun wa ala alihi. Karena nyan disebut dengan nas riwayat nyang sahih, geuyue meuseulaweuet kepada Nabi, juga geuyue meuseulaweuet kepada keluarga Nabi. Ha, ya, makanya geutanyoe takheun wa ala alihi, dan keluarga-keluarga Nabi beutroh cit seulaweuet tersebut. Meunan silom beutroh rahmat dan sejahtera Allah Subhanahu wa Taala nyoe kepada sahabat-sahabat Nabi. Karena kan seulaweuet kepada Nabi sesuai seperti adalah lam ayat, "Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Bahwa sungguh Allah dan para malaikat itu geumeuseulaweuet kepada Nabi. Maka geutanyoe manusia geuyue meuseulaweuet cit kepada Nabi. Na sebut dengan hadis geuyue meuseulaweuet kepada keluarga Nabi. Sebut dengan kias geuyue kheun seulaweuet cit kepada Nabi. Jadi geutanyoe bék tuwoe-tuwoe cit, takheun wa ashabihi ajmain. Beutroh seulaweuet tersebut kepada sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit kepada ulama-ulama mutaqaddimin dan juga ulama-ulama mutaakhirin. Karena agama nyoe geupeutreun oleh Allah Subhanahu wa Taala nyang phon that teuntée saja langsung antara Tuhan dengan Nabi. Selanjut jih, Nabi dengan para keluarga dan sahabat-sahabatnya. Selanjut jih, óh watée ka meuninggai wafeuet Nabi, óh watée ka wafeuet keluarga Nabi, óh watée ka wafeuet sahabat-sahabat Nabi, agama nyoe teutreun bacut-bacut. Ialah mulai ulama-ulama nyang udeb dengan sahabat. Meunan lom ulama-ulama selanjutnya, ulama-ulama nyang awai, dan hingga uroe nyoe agama nyang geutanyoe seumbahyang, iéleumé seumbahyang geutanyoe peulaku, meunan cit puasa dan amalan-amalan nyang laén, nyan meurupakan teurusan daripada geucok lé para-para ulama-ulama nyang awai sehingga an uroe nyoe troh keupada geutanyoe. Dan tanyoe han bék tuwoe rasa ata nyan. Karena sebagaimana geutanyoe teupeue, geutanyoe yakin bahwa iéleumé agama nyoe han troh mi keupada geutanyoe mi teukeudi hana ulama-ulama nyang awai. Karena geutanyoe cok iéleumé daripada gurée geutanyoe, gurée geutanyoe geucok daripada gurée-gurée, gurée geucok dari gurée-gurée lom geucok daripada gurée-gurée nyang awai lom, gurée-gurée nyang awai lom geucok daripada sahabat, sahabat geucok daripada Nabi, Nabi geucok daripada Allah Subhanahu wa Taala. Makanya, rahmat dan sejahtera bék tuwoe-tuwoe geutanyoe takirimkan beutroh kepada ulama-ulama mutaakhirin, meunan cit ulama-ulama mutaqaddimin. Hadirin sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang ulôn tuan hormati Abi Fauzan selaku pimpinan Ma'had Dayah nyoe, nanti kepada ketua umum, nanti kepada seluruh keluarga-keluarga mereka, semoga dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Menanti lom kepada Imum Syik, Geuchik Gampông Cot Pangé nyang sabe-sabe geubantu dayah nyoe nyang hingga bak uroe nyang berbahagia nyoe deungon segala rintangan dan tantangan, deungon segala cobaan nyang teungoh geuhadapi, sabe-sabe geudampingi oleh para-para aparatur-aparatur desa di sinoe. Nyoe merupakan rasa terima kasih. Karena mungkin hana mungkin lé para geuchik nyan keuneuk peudong dayah. Karena dayah bak geupeudong lé ureuëng nyoe, maka kolaborasi dua droe ureuëng nyoe sehingga dayah nyoe han akan teudong, nyoe teukeudi memang hana para-para ureuëng-ureuëng aparatur-aparatur gampông tersebut. Makanya na dayah gara-gara na gampông, alhamdulillah di gampông payah geuucapkan beureukat na gurée-gurée sehingga agama nyoe mantong na berkisar di antara geutanyoe masyarakat-masyarakat nyoe. Meunyoe ulôn hormati dan ulôn sayangi kepada seluruh adik-adik lôn nyang mantong teutap di sinoe di dayah, meunan cit kepada ureuëng syik-ureuëng syik lôn, Nyang ka siap, nyang ka bersedia untuk hadir di sinoe, nyang mandum-mandum geutanyoe dengan tujuan hadir keunoe adalah untuk sama-sama geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe untuk taturi sama-sama soe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kejadian nyang sering geutanyoe hadapi seulama nyoe adalah geutanyoe kadang hana meusoe lom soe Nabi Muhammad. Sehingga meunyoe tatanyong bak geutanyoe maséng-maséng, soe Nabi droeneuh? Nyan sungguh jawaban jih adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena seulama nyoe geutanyoe sibok dengan pengetahuan-pengetahuan nyang laén nyang memang nyan kadang hana geutuntut lam agama. Sibok geutanyoe kadang aneuk miet muda-muda ngon geutanyoe ngon sibok ngon soe ureuëng peumain bola klub pulan, soe peumain bola klub pulen, soe inong jih, soe aneuk jih, nyan kana bak HP sajan. Pat gampông jih, pat meu'en, peue keureuja jih, nyan ka meusoe lé aneuk miet nyan. Nyan seiring masa. Seiring masa geutanyoe aneuk miet nyoe kana HP sapo-sapo, nyan nyang diseutôt. Pajan tanggal lahé, padum ka umu jih, nyan meudin mandum bak jih nyan. Nyan ka masa jih inoe. Sehingga meusoe lom bak jih uroe nyoe, soe po aneuk jih nyang meulagu nyan, pat gampông jih, soe inong jih, soe aneuk jih, nyan meusoe mandum. Karena pakon? Karena ubena nyang lagée-lagée nyan bunoe ka dijadikan jih sebagai panutan, ka dijadikan jih sebagai fan, ka dijadikan jih sebagai favorit dalam kehidupan jih. Nyoe seiring masa lagée-lagée nyoe laju-laju. Tapi nyang sebenarnya nyang geutanyoe uroe nyoe peureulée taturi adalah soe nyang sebenarnya Nabi Muhammad, nyang memang gobnyan laju rahmat daripada Allah nyang na geupeugah keudroe geufeureuman di dalam ayat, di dalam Al-Quran. Keunan biasa-biasa geutanyoe tatanyong bak ureuëng, peue tatanyong bak ureuëng, "Pane sinyak droeneuh?" "Lôn dari gampông pulan." "Soe po aneuk droeneuh?" "Aneuk si pulan." "Soe nan mak neuh?" "Si pulen." "Soe nan, ka neukawen ka, soe inong neuh?" "Si pulan." "Pajan lahé droeneuh umu?" "Umu sekian, lahé pulan, pulan." Tatanyong-tanyong nyan keupeue? Mangat meusoe soe si pulan. Nyang tatanyong nyan mangat meusoe berarti jih soe. Tapi uroe nyoe geutanyoe, an inoe hat kadang meunyoe tatanyong masalah Nabi, soe Nabi, teuntée jawaban jih mandum kheun Nabi Muhammad. Soe po sinyak geuh, nyan kadang na seubahagian hana meusoe. Soe po nèk geuh, nyan karab hana teu'oh lé pih. Pajan lahé geuh, pajan meuninggai geuh, pajan wafeuet geuh, soe-soe aneuk geuh, soe-soe inong, soe-soe istri geuh, soe-soe keuluwarga geuh, nyan karab hana meusoe lé droe nyan. Nyan perkembangan masa. Nyan perkembangan geutanyoe uroe nyoe lagée nyan. Sehingga geutanyoe hana leukat soe Nabi Muhammad nyan. Jadi makanya geutanyoe ikot-ikot agama ka lagée ikot kibai gob nyang keumeunan laju. Ya, ban. Memang mandum nyoe. Mungken meunyoe bunoe geupeudeuh video mandum like mandum. Mandum jak geutanyoe mé makanan mandum. Ka beutôi siat nyan. Tapi nyan mantong ubeut that geutanyoe cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gohlom soe-soe Nabi. Makanya geutanyoe peureulée tahafai. Soe ureuëng syik geuh, soe nèk geuh, bahkan soe ureuëng rumoh geuh, soe mak geuh, kiban ceurita yah geuh, kiban ceurita nèk geuh, kiban ceurita ureuëng syik geuh. Kiban pajan lahé geuh, pajan wafeuet, peureulée tateupeue ata nyan. Pakon? Karena geutanyoe adalah nyan ureuëng nyang peureulée tameurumpok idéh uroe akhirat. Nyan bak gobnyan teuk nyang tulông geutanyoe untuk tamong keupada syeuruga. Tapi geutanyoe sibuk keupada ata nyang laén. Nyoe payah tasadari, payah taakui nyoe ata nyan. Hana sé tanyoe. Tameuseulaweuet-seulaweuet kheun like kadang meuleungét ubé-ubé tameuleungét, tapi Nabi Muhammad nyan hana meusoe lom teupeu Allah. Mantong taturi cuma seubatas nama, profil-profil gobnyan, biodata-biodata gobnyan hana pernah taseutôt lam HP. Sibuk HP geutanyoe kadang-kadang sibak ata nyang hana peureulée. Nyan peureulée tasadari. Nyan mandum-mandum adalah memang ka jeuet keu keunyataan selaku masa udeb di masa modern-modern nyoe. Maka, mungkin ceuramah Maulid nibak malam nyang berbahagia nyoe mungkin agak beda bacut. Makanya, sigohlom jih geuhubungi lôn lé Abi Fauzan, nyoe Abiya mungkin meunyoe hana halangan hadir keu pendakwah di Cot Pangé. Sehingga lôn tanyong lôn bak Teungku Fauzan, lôn hana biasa lôn untuk jeuet keu penceramah pendakwah, apalagi di buleuen-buleuen Maulud. Cuma karena ka sigoe mupakat dua ka keuh lôn tem. Tapi nyang maksud lôn adalah dakwah pada malam uroe nyang berbahagia nyoe beubeutôi-beutôi bermanfaat. Identik dakwah mungkin sebahagian ureueng ngon meulagu. Identik dakwah mungkin sebahagian dengan lucu. Nyan bak lôn hana nyan. Nyang bagi-bagi nyang na jak preh-preh nyan, nyan hana preh-preh, hana nyoe nyan. Tapi nyang maksud jih nyoe geutanyoe hadir keunoe pakon? Hadir keunoe adalah geutanyoe untuk mangat tatusoe soe Nabi Muhammad nyan. Soe nyang uroe nyoe geutanyoe mantong tacok rahmat nyan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ha, makanya kadang-kadang le kegiatan-kegiatan geutanyoe, walaupun keudeh kegiatannya beutôi, masih persentase jih mantong ubit geutanyoe cinta kepada Nabi. Hana sé cinta ngon Nabi ngon jak mé-mé, ngon cuman sebatas neukhanduri tok. Hana sé droeneuh ngon jak meulikét tok, jak meulingik-meulingik tok, hana sé droeneuh cinta ngon Nabi. Han sép nyan. Gohlom sép nyan. Nyan masih persentase jih mantong ubit that. Jadi, geutanyoe turi Nabi nyoe fardul lazimul lazim, geupeugah lé para ulama. Meusti turi Nabi nyoe. Karena Nabi nyan nyang tahangeut watée trok uroe akhirat, nyang taseutôt nyan Nabi. Tapi uroe nyoe gohlom soe Nabi nyan. Makanya, ceuramah geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe, lôn ciptakan kiban cara seumungken lôn ciptakan geutanyoe mandum nyoe watée tateubiet sateuk daripada dayah nyoe. Taulah, meutamahlah iéleumé-iéleumé geutanyoe mandum daripada sebelum jih kadang meutateutom tadeungoe that nyan. Ya, meunan. Jadi, lheueh nyan mungkin mangat beureukat lom. Geutanyoe pada malam nyoe mungkin teuk na ureuëng nyoe geupimpin bacut seulaweuet daripada Ad-Dibai, nyang seulaweuet tersebut geukarang lé Abdurrahman Ad-Dibai di nanggroe Yaman, dan gobnyan meurupakan sidroe ulama nyang sangat beureukat. Nyoe geubaca bacut eunteuk lé ureuëng nyoe untuk mangat meurumpok beureukat mantong. Mungkin seulaweuet ka lheueh bunoe kadang meuliki, tapi tabaca cit bacut teuk, karena nyan akan meurumpok beureukat. Jadi, lôn watée ziarah ideh di Yaman bak teumpat makbarah nyan Abdurrahman Ad-Dibai nyan, ubé na ureuëng asai lewat jak bak gobnyan mandum. Jak ziarah keunan bak teumpat nyan, karena hajat, hajat sidroe-droe ureuëng pada gampông nyan, meunyoe ka hana meurumpok-meurumpok, jak ziarah bak makbarah nyan, sehingga hajat nyan geubi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan keubeurkahan nyang na bak Syekh Abdurrahman Ad-Dibai Az-Zabidi ideh di nanggroe Yaman. Maka keubeurkahan teuk akan geubaca lé ureuëng nyoe. Hadirin sidang pendengar dakwah, pendengar cerita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim bin Abdul Manaf. Nyan geuyue hafai limong boh, limong droe ureuëng nyan. Jadi geutanyoe mandum suah tahafai ata nyan mangat jeuet sibagai geutanyoe ureuëng ka tameurumpok persentase geutanyoe keu taturi Nabi Muhammad. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim bin Abdul Manaf. Sehingga na kaedah di dalam kamoe watée-watée jak beuet nyan, "Man hafizal khamsah yahfad la yansa." Soe nyang hafai limong-limong boh nyan, nyoe insya Allah han tuwoe. Ya, sehingga meunyoe aneuk-aneuk miet dayah, ibu dayah, dayah kamoe deh, meunyoe hafai-hafai bit nyan limong-limong boh hafai, supaya lheueh hafai limong boh, takat limong boh teuk laén, nyan limong boh nyan ulang lom, nyan biasa han gadôh. Ha, ban. Jadi nyoe mangat beureukat geutanyoe mandum uroe nyoe, takheun sama-sama geutanyoe mangat jeuet mendeukat dalam dada geutanyoe. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim bin Abdul Manaf. Jadi, nek nyang keulimong dari mulai Nabi Muhammad, na ayah geuh berarti Abdul Muttalib, Abdullah, na nek geuh Abdul Muttalib, nyan na Hasyim, nyan na Abdul Manaf. Keu ceurita ureuëng nyoe peureulée tateupeue geutanyoe bacut, bahwa sebagaimana geutanyoe teupeue bahwa Nabi Muhammad nyoe sigét-gét geupiléh lé Tuhan dari sekalian pilihan-pilihan nyang gét-gét nyan, nyang paleng gét keuturonan nyang keuh rot nan geucok keuturonan Nabi Muhammad oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim bin Abdul Manaf. Abdul Manaf nyoe meunyoe taseutôt lom teuk bin Qusay. Kiban ceurita geuh lé Abdul Manaf. Abdul Manaf lé gobnyan adalah sidroe ureuëng nyang sangat-sangat that berwibawa dan ureuëng nyang cukup raya saba. Di antara keumuliaan gobnyan adalah gobnyan geupeugah kunci daripada Ka'bah dan kunci daripada ie mon Zamzam. Jadi, ie mon Zamzam nyan na kunci jih jameun. Na soe jaga jih awai. Meunan cit Ka'bah nyang na i nanggroe Meukah nyan na pintoe dan na kunci, geupeucayakan kunci tersebut bak Abdul Manaf, nek tunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiban ceurita teuma, lé Abdul Manaf nyoe lé gobnyan geureumpok kunci tersebut. Jadi, lé Qusay sebenarnya aneuk geuh kon hanya Abdul Manaf. Na lom aneuk gobnyan adalah Abdul Bar. Jadi, karena Abdul Manaf nyoe mantong ubit, sehingga kunci nyan geujok pada Abdul Bar. Tapi nyang hakikat nyan kunci nyan kon bak Abdul Bar. Pakon? Karena nur Nabi Muhammad nyoe hana itreun bak Abdul Bar, tapi itreun pada Abdul Manaf. Sehingga masa ke masa, masa ke masa, meugantoe-gantoe sehingga troh kunci nyan Ka'bah tersebut bak sidroe ureuëng nyang ureuëng nyan adalah peumabuk. Ureuëng jih galak geujieb ie arak. Sehingga na saboh watée, lé Abdul Manaf geujak kalon Khaz'ah. Khaz'ah nyoe berarti keturunan-keturunan daripada Abdul Bar, gobnyan galak geujieb ie arak. Sehingga geukheun lé Abdul Manaf bak Khaz'ah, "Ya Khaz'ah, peuneubi kunci nyan keu lôn, lôn jok keu droeneuh dua boh botol ie arak." Jeuet asai na. Cuma karena Khaz'ah bunoe dalam keuadaan mabök, pikiran jih hana jelas, hana konsisten, hana beutôi, sehingga asai na ie arak barang apui jeuet neujok. Ya, sehingga geujok ie arak nyan di Abdul Manaf. Geujok kepada Khaz'ah, Khaz'ah geujok gunci nyan Ka'bah tersebut pada Abdul Manaf. Hingga Abdul Manaf geureumpok kunci tersebut. Nyan salah saboh keuleubihan nyang tanyoe deungoe ceurita teuntang Abdul Manaf. Soe Abdul Manaf nyan? Nek tu daripada Nabi Muhammad. Karena pada Abdul Manaf nyan ka na nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lheueh nyan, lé Abdul Manaf nyoe, lé gobnyan bukan hanya na aneuk geuh Hasyim. Karena bunoe nyang geutanyoe hafai kiban Muhammad bin Abdullah, Abdullah bin Abdul Muttalib, Muttalib bin Hasyim, Hasyim bin Abdul Manaf. Nyoe Abdul Manaf kon hanya Hasyim aneuk geuh. Tapi le si aneuk-aneuk geuh nyang laén. Nyang di antara aneuk Abdul Manaf adalah Hasyim, Abdus Syam, Muttalib dan Naufal. Jadi, peuet droe ureuëng nyoe adalah aneuëk daripada Abdul Manaf. Cuman saja, Hasyim nyang nèk tu Nabi nyoe lahé kembar deungon Abdul Syam. Kiban lahé kembar jih? Lahé kembar siam. Kembar na dua. Na nyang kembar memang pisah-pisah antara dua droe aneuëk, na nyang kembar nyoe memang kembar siam, memang dempet ju dua droe ureuëng nyan watée lahé. Cuman dempet jih beda deungon, kon dempet seluruh tubuh siblah, kon meunan. Tapi teununyok daripada Hasyim meulengket di ateueh talak daripada Abdul Syam. Teununyok daripada Hasyim meulengket ateueh talak Abdul Syam. Óh dudoe, hana mungken ureuëng nyan udeb dua geuh dalam keuadaan kembar siam dalam donya, sehingga geucok ureuëng Arab deungon peudeueng geuplah ata nyang bak talak Abdul Syam nyang meulengket deungon teununyok Hasyim, sehingga teuplah lah ureuëng nyan dua. Sehingga geukheun lé ureuëng-ureuëng Arab, "Keupeue neuplah deungon peudeueng?" Peudeueng nyan identik jih adalah deungon mengeluarkan darah. Peudeueng nyan adalah tujuan jih si untuk poh gob. Keupeue neujak koh, keupeue neujak plah teusebut deungon peudeueng? Pakon han neuplah mantong deungon dirham? Karena meunyoe nyang namanya peudeueng nyan pasti roh darah. Jadi, enteuk keujadian jih dua droe ureuëng nyoe akan sabe beurlawan-lawanan. Beutôi. Di cerita-cerita selanjutnya bahwa dari keturunan Hasyim dudoe troh bak Nabi, lé Nabi na aneuëk geuh Fatimah, lé Fatimah na aneuëk geuh Hasan dan Husein. Tamah saboh teuk na Zainab saboh teuk aneuëk nyang inong daripada Saidina Ali, dan nyan adalah keluarga Nabi. Nyan nyang poh Saidina Husein, nyang koh takue watée ideh di nanggroe Irak, nyan nyang koh nyan adalah masa kepemimpinan daripada Abdul Syam. Jadi Abdul Syam nyan na aneuëk, sehingga troh keudeh bak Abdul Aziz. Abdul Aziz nyan adalah keturunan daripada Muawiyah, aneuëk daripada Muawiyah. Nyan keuh pada masa nyan nyang koh takue prang di antara dua boh keturunan nyan. Ha, pakon punca jih? Hana roh mutafaui deh. Óh watée geuplah teununyok daripada Hasyim bak talak Abdul Syam. Makanya tanyoe dalam setiap sesuatu nyoe beuna cok tafaul. Ha, watée tajak u dayah, tajak ziarah-ziarah keunoe, "Ya Allah, neubri keuh deungon teumpat nyoe, bri tem jak aneuëk lôn lagée jak aneuëk-aneuëk ureuëng laén keunoe." Watée neujak bak teumpat-teumpat nyang saleh di sideh, neucok tafaul ata nyan. Karena ata nyan adalah bermanfaat. Ka meudat. Nyan memang ka meunan takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takdir memang ka sebab bak Allah Subhanahu wa Ta'ala memang lagée nyan. Memang ka terjadi. Jadi, geutanyoe lom nyang terjadi biasa jih di dalam keluarga geutanyoe na karu antara adoe aduen. Nyan kon filem barô, ya. Nyan kon keujadian barô, ya. Nyan keujadian ka jameun kon, ya. Nyan filem jameun. Jadi hana surah tak payah peugah-peugah lé geutanyoe. Nai, adoe ngon aduen, pake. Nyan kon hal nyang barô. Jameun kon ka na ata nyan. Masa tah nyan Saidina Hasyim nyan deungon Abdul Syam nyan karu meurupah-rupah untuk mat daripada kunci daripada Ka'bah bunoe. Kunci Ka'bah nyan geumat lé Abdul Manaf. Óh watée ka keuneuk hana lé Abdul Manaf, geumat lé Hasyim, sehingga karu geuh hawa cit lé Abdul Syam untuk geumat daripada kunci Ka'bah tersebut. Karena hawa cit gobnyan untuk geumat daripada kunci daripada ié Zamzam. Jadi, bék neupike lé droeneuh, karu antara adoe deungon aduen nyan adalah nyan ék na keuluwarga nyan adoe ngon aduen ék pake. Nyan kon peukara-peukara barô, tapi nyan peukara-peukara jameun kon ka na peukara ata nyan. Ha, sampai troh keudeh bak Nabi Adam kan, antara adoe ngon aduen teutap karu dua. Jadi nyan adalah turun-temurun. Tinggai geutanyoe mantong jinoe, óh watée karu deungon adoe ngon aduen nyoe, bék tapeurayeuk-peurayeuk masalah. Tapi kiban cit taiem droeneuh, nyan akan seuleusai keudroe lagée seuleusai-seuleusai ureuëng-ureuëng awai cit. Ha, jadi watée karu geutanyoe bék tapeucop-peucop lé geutanyoe. Ha, ban. Nyan biasa jih soe nyang mengalah, nyan Allah Taala akan geubri keulebihan nyang laén. Sehingga óh watée karu Saidina Hasyim deungon Abdul Manaf nyoe mengalah lé Hasyim, geujok kunci Ka'bah nyoe keupada Abu Syam. Sehingga lé Hasyim nyoe geujaklah peutualangan geuhnyan. Geujak keudeh u nanggroe Yaman sampai trok u nanggroe Habsyah, dan dari inan lom juga geujak lom keudeh u nanggroe Madinah, dari Madinah sempat troh keudeh u Palestina. Di Palestina geuhnyan wafeuet, sehingga makbarah Saidina Hasyim ideh di Palestina di nanggroe Gaza. Ha, ideh di Palestina di nanggroe Gaza. Ha, nah, jadi hubungan geutanyoe deungon Palestina kon masalah Yahudi-Yahudi nyan jinoe. Kon masalah demo-demo lawét nyoe keu Zionis nyan kon. Jameun kon ka na hubungan geutanyoe deungon nanggroe Palestina. Pat hubungan jih? Saidina Hasyim meuninggai, wafeuet ideh di nanggroe Palestina, ialah nanggroe Gaza. Jadi, meutajak uroe nyoe na makbarah nyan mantong. Di sinan ka geudirikan saboh masjid dan di sinan juga sudah didirikan saboh teumpat belajar lagée tanyoe di dayah-dayah.